Bueno, señores, cuando su lavadora Whirlpool tiene el batidor en perfectas condiciones, esta es la prueba, ¿no? Usted le va dando vueltas y trata de echarlo para atrás. Si se tranca, quiere decir que está funcionando perfectamente. Si empieza a girar contra reloj y no se para, quiere decir que tiene dañado unas cosas que llaman los perros. Entonces hay que cambiarlo porque si no, la lavadora realmente no va a trabajar bien, no va a lavar en perfectas condiciones. Y este es el movimiento, pam, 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 bien, no se devuelve. Bueno, lo pueden ver, entonces está lavando perfectamente ya. Fíjense hace una especie de remolino y mueve el agua a todo nivel, tanto abajo como arriba. Eso quiere decir que está en perfectas condiciones ya, pues. Muchas gracias por su atención. Cualquier información está disponible en la parte de abajo de este anuncio y estamos a su entera disposición. Gracias.